Hello ba songkin rona hai lam sok tini ani channel lo tini ingke nirono swimming pool phungnai chinaroni chinparani arjan ang tiru tubugu ingke khela rok khayo yoga rok khlaini time mai angke ang tui phano riogo tui ro rio kisi bwsarok thik tongo bwkharok srango sele rok no khaya tiru tubula hangke mane tui rok riogla hangke sele rok no khaya Paiding ke logroi nai tungdi niron ang bahagi khela khai ingke ang bahagi tui riok nirono phungnai nai tungdi paithak jora Ha!